Tá Páras na Fraince site i grí Île-de-France i dúsgurt na Fraince. Is sí príomhchathair na Fraince agus tá níos mó ná 2 mhilliún daoine ina gcónaí. Cathair an ghra atá inti, agus tá gan níos mó ná 42 milliún turasóirí go dtí an cathair seo bliana ní bliana. Mar gheall sin, sí Páras an cathair is mó ina dagan turasóirí eici chuile bhliain. Cé gur féidir taistil dhéana rothair an metro nó le taxíine, tá sé a bhfad níos éisce go timpeall chus, mar gheall go bhfuil gach rud cógáir lena chéile. Is sa Báras na Fraince a bheicfid tú Arc de Triomphe i lár na Cathrach. An seo tá tú ná nhairceanna a fheiceáil timpeall na Cathrach, agus is í sin ceantas na háiteanna is mó a théann turasóirí i Báras chuile bhliain. In aice leis an Arc de Triomphe tá an Champs-Élysées, strád mór siopadóireachta. Ní hamháin go dtag an turasóirí an seo ach tá muintir na Cathrach an atócha leis an strád seo freisin. Síos an bhóthair feicfid tú an Músaeum is Cáiliúla ar Domhan, an Louvre. Tá go níos mó turasóirí ag an músaeum seo ná aon músaeum eile ar Domhan mar gheall go bhfuil oícheann an seo, the Mona Lisa. Tar éis na páirceanna agus na hagla se le go fheiceáil, caighid tú go dtí an Tour d'Eiffel. Sin an fág go dagan an cud is mó go turasóirí go dtí Páras sa chéad dul síos. Tá bláis le déanamh taobh na Cathrach freisin, mar shampla Plás Versailles, áit a rá clanna Ríoga na Fraince ina gcónaí fadó. Ná déan darmad a churid ar an áit ina bhfuil na daoine is sásúla ar Domhan, sin Disneyland Paris.
Tá rud a chiint le haid chuile I baras na Franke. Beidir gur bin an fá go dag níos mó cuairteoirí go dtí an cathair seo ná aon chathair eile ar domhan.